тирвал. Гьукуматдин кьилин везифайрикай сад я инсандин сагъламвал. И кар себеб яз чӀуру гьуьзуьрикай хуьн патал гьеле гъвечӀи замаз вири дуьньяда аялриз рапар ягъун адет хьанва. Эгер советрин девирда вири аялриз сад хьиз жуьреба-жуьре азаррикай хуьн патал са шумуд раб ягъзавайтӀа, алай вахтунда диде-бубадал алукьна кӀанзава. Гьамиша диде-бубайри и кӀвалахдин гъавурда дуьз акьазвач. Са бязибуру гьич ихтиярни гузвач, Аллагьди гьикӀ кхьейтӀа, гьакӀ жеда лугьузва. Аял гележегдин сагъламвилин уьмуьрдикай магьрумзава. Пешекарри им авамвал я лугьузва, я тахьайтӀа духтуррихъ ягъун тавун я. Амма пешекарри гузвай делилри къалурзавайвал, месела, са полиомиелит себеб яз агъзурралди аялрикай набутар, инвалидар жезва. Себеб раб ягъ тавун я. Дагъустанда агъзурдилай виниз аялдиз диде-бубади полиомиелитдикай хуьн патал раб ягъун къадагъа авунва. Полиомиелит сада садакай акатзавай, чкӀизвай гьуьзуьр я. Са игрушка себеб яз са начагъ аялди са шумуд начагъарун мумкин я. Гьаниз килигна, Роспотребнадзордин къарар себеб яз полиомиелитдикай хуьзвай раб ягъ тавунвай аялар аялрин бахчайра кьабулзавач. Школайра лагьайтӀа, гьахьтин аялриз кьилди дистанционный къайдада тарсар гузва. Чун къе и школадиз атунин себеб ам я. И месэлаяр кьилди школада ахтармишун. Абдулнасир Ханвердиевич, чаз куьне лагьана кӀанзава, диде-бубайрихъ галаз куьне вуч кӀвалах тухузва школайра и вакцинадин патахъай? Дугъриданни хьи, дуьз суал я куьне, гьелбетда, эцигзавайди чи вилик, управление образованиядин виликни, вучиз лагьайтӀа вакцинациядин вопрос исятда чи виридаз чизвайвал, им важиблу кӀвалахрикай язва са чи районда ва гьам республикада ва гьакӀни санал къачуртӀа вири чи гьукуматда, Россияда. Чаз протокольное поручение авайди я глава муниципального района Саид Мусиновича и вакцинациядин патахъай. Гьаниз килигна хьи, чун къе райондин чӀехи школайрикай сад я, Эминхуьруьн юкьван школа я, гьаниз атанва, вучиз лагьайтӀа къенин юкъуз ина вакцинация башламишзава, вакцинация кьиле фида. Дугъриданни лагьана кӀанда, и вахтни, и зулун вахт, гьам гьа гатфарин вахт, гьам хъуьтӀуьн вахт хьайитӀани, гаталай кьулухъди исятда алай вахтунда зулун вахт, има са тӀимил кьван гьаваяр дегиш хьуниз килигна хьизди, инсанрин кефиярни чӀур жезвайди. Има гриппдиз самый ихьтин инсандин организм муьтӀуьгъ жезвай вахт я. Гьаниз килигна, гьар йисуз, гьам гьар йисуз кьиле физвай кӀвалах я, зулуз школадиз аялар хтайла, гьа и вакцинациядин вопрос башламишзавайди. Лугьун лазим я, чаз виридаз чизвайвал, эхиримжи йисара гьар жуьреба-жуьре тӀегъуьнар арадал къвезва, гьабур куьгьнебурни хьизди чпи кӀвалах давам хъийизва, цӀийибурни жезва, чаз чизвайвал ковид-19, гьам къени хьизди чаз чи япарай акъатзавач, чай инсанарни хьизди жезва. Лугьун лазим къведа, алатай йисуз, 22 лагьай йисуз арадал хтанва ихьтин тӀегъуьн полиомиелит лагьана. Дугъриданни хьи, ам гзаф ихьтин четин тӀегъуьн я, гзаф ихьтин четин начагъвал я, гьам, гьайиф хьи, гьам чӀехи пай аялриз жезва. Амма гьайиф хьи, гзаф пай вахтунда диде-бубайри араб герек къвезвай туш, арапуник начагъвилер жезвайди я, гьада вилик пад кьаз жезвай туш лугьуз, гьахьтин ихтилатар жезва, гьабуру мумкинвал къачузва и чи соцсетрикай, гьада, гьелбетда хьи, соцсетра чи инсанар вири машгъулат я, ахпа хьизди школайрани хьизди гьахьтин герек авачир ихтилатар гьа родителрин арада гзаф жезва, и рапар ягъ тийизвай ихьтин моментар чаз гзаф хьана. Гьа патахъай чи управление образованиеди зурба кӀвалах тухвана, чи специалистри управление образованиеди, ахпа школайрин муаллимри, школайрин директорри, классный часар, родительский собранияр, гьахьтинбур гзаф мярекатар школайра фенвайди. Амма лагьана кӀанда, Минздравди гьа кӀвалахар вири дуьз туширди тайинарна, абуру лагьана исятда урус чӀалал лагьайвал фейкар. Гьабур чи фейковая информация, абур чи уьмуьрда алай вахтунда хьиз гзаф хьанва, ну, лагьана кӀанда, вилик пад кьаз хьана. Алатай 22 лагьай йисуз Минздравди гъанвай гьабур цифраяр я, 44 случай хьанвай начагъвилин ма. Гьабурукай 31 случай, гьелбетда хьи, аялар тир, гьа 31 случайни гьабуру рапар ягъ тавуна, вакцинация проходить тахьана, хьанвай случаяр тир. Абдулнасир муаллим, заз хабар кьаз кӀанзава, винидихъ куьне лугьузвайвал, авазва ихьтин случаяр, алатай йисуз рапар ягъ тавунва. Гьахьтин аялрихъ галаз вуч кӀвалах тухузва куьне управление образованиеди? Дугъриданни, дуьз суал я, амма алатай йисуз чаз гьахьтин случаяр хьайиди я, са бязи диде-бубаяр акси яз чна рапар ягъдач лугьуз. Гьам школайриз гзаф ихьтин четин момент хьайиди я. Чаз чизвайвал, гьа рапар ягъани, ягъай аялар къведай алатай йисуз, гьабур чна къакъудайди, гьабур чна дистанционно перевод авурди я школада, ну, кӀвалера хьизди тарсар фидайвал, гьамани хьи школадиз гьелбетда хьи, са тӀимил кьван четинвал я. Пуд варз кӀанзавай тир, аялар чеб-чпивай къакъудна кӀанзава, гьа кӀвалах кьиле тухвана чна, но шазана йисуз килигайла хьи, цӀинин йисуз са тӀимил кьван диде-бубайри фикир-фагьум авуна заз чиз, гьабуру, гила алай вахтунда шазанадиз килигайла хьи, результат намного хъсанди. Заз чи агьалийриз, райондин диде-бубайриз мад са сеферда лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, гьахьтин фейкрихъ, гьахьтин герек авачир информациядихъ, гьелбетда, яб гана кӀандач. Духтурри чпин кӀвалах чизвайди я. Абуру къачузвайди я анализар, анализар рахкурзавайди я Москвадиз. Гьана авазва Федеральный институт иммунологии. Ахпа гьана тайинар алай кьулухъди, гьелбетда, башламишзавайди я ийиз чпи начагъвилин вилик пад кьаз. Гьелбетда, има лап зурба тӀегъуьн я, гьадакай самый ихьтин кӀвалах язва хьи, гьадаз себеб авач, гьадаз вилик пад кьаз гзаф четин я, гьада парализоваться опорно-двигательный аппарат, гьада парализоваться иммунная система, ахпа хьизди, гьадалай гъейри хьизди, инсандин мефт. Гьаниз килигна чна вирида гъил гъиле кьуна, къуьн-къуьне туна, тӀегъуьдин вилик пад кьуна кӀанда, аялар чи гележег я, гьабурун сагъвал чи виридан рикӀин чӀехи мурад я. Вири сагърай куьн. Гьуьрметлу аялар, къе чна башламишзава квез ягъиз прививкаяр гриппдин. Гриппдин уьзуьрдин сезон башламиш хьанва, гьам квек акатун мумкин я. Акатайла, заландиз начагъ хьун мумкин я. ГьакӀ хьайила, вилик пад кьун патал чна квез къе башламишзава гриппдин прививкаяр ягъиз. Гриппдин инфекция гзаф аялриз, чӀехибуруз, телевизорра къалуриз, интернетра лугьузва вуч уьзуьр ятӀа, гьадакай чна квез къе гъвечӀи суьгьбет. Ягъайдалай кьулухъ куьне пуд йикъан къене баняяр тавуртӀа жезва. Жалобаяр квез хьайитӀа, кьезил уьгьуьл, нер авахьун, кьил тӀахьун, гьадакай чазни хабар гана кӀанда куьне. Маса гьахьтин жалобаяр квез жедач. Квехъ эгер суалар аватӀа, гьа уьзуьрдин рекьяй гайитӀа жеда квевай. А уьзуьр гьикӀ башламиш жезвайди? Уьзуьр башламиш жезвайди я сад лагьана, сифте йикъа башламишда еке ифинар акьалтда, 40 градусни хьун мумкин я, амма симптомар са югъ алатайла, нер авахьда, кьил тӀа жеда, туьтуьр тӀа жеда, уьгьуьяр лёгкий формада жезва. Квез язавай вакцинадин тӀвар Ультрикс Квадри, инактивированная ослабленная вакцина я, реакцияяр почти гун тийизва. Гьана ибур чна квез гъанва, къе ибур ягъун патал. Вуч лугьуда куьне, гьуьрметлу Румина Карабековна, куь школадин патахъай? Чи Эминхуьруьн школа са чӀехи школайрикай я чи районда. Чи школада 252 аял ава. Вакцинациядин патакай рахайтӀа, участвоватьзава вири почти аялри, 90% участие жезва вакцинациядин. Мад ихьтин ава мус сад-кьве родитель вакцинациядикай отказзавай, гьабур гзафни-гзаф я идинда авай родителар. Ну, гьабурухъ галазни чна кӀвалах тухузва, гьабурузни чна гъавурда тун хъийизва, гьам аялрин патал, чеб патал ийизвай кӀвалах я лагьана. ГьакӀ хьайила генани кутаз хъийида чна кӀвалах, генани алахъда чун 100%-дал хкиз, ама, аялрин вакцинация. Жезмай кьван чун генани алахъда ман кӀвалахда. Куь кӀвалахда вуч четинвилер ава квез? Четинвилер, самый виридалай четин затӀ гьа родителар гъавурда тун я. Аялар гьеле гъавурда авай туш, аялар гъвечӀибур я, абур чӀехи классар чеб гъавурда гьатзава, чӀехи классрихъ галаз ахьтин гзаф четинвал жезвач. И гъвечӀи классрин аялри обязательно родительри подпись кӀанзава, гьакӀ хьайила гьа родительрихъ галаз гзаф чна тухун ийизва, родительский собранияяр тухузва, классный часрал, даже зун вучни фена участвовать ийизвайди я. Даже WhatsApp-да за видеороликарни гьа родительриз тахкур хъийизвайди я, особенно, чтобы гьабур икӀ гъавурда гьатиз, сад-кьве родители лично зи патав къвез, лично гъавурда хтун хъийизвайди я. Чи телевидениедикай менфят къачуна диде-бубайриз квез вуч лугьуз кӀанзава? Заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу диде-бубаяр, и вакцинация ийизвайди я куь аялар паталди, гьабур гена начагъ тахьун паталди. Иникай авай са зиян авай туш, эхь жезва сад-кьве аял, особенностяр авай, аллергический реакцияр авай. Гьахьтин аялрихъ галаз ам отдельно ам ийизвайди я, духтуррини чпин объяснять ийизвайди я, чнани лугьузвайди я, гъавурда твазвайди я родителяр, абурухъ галаз отдельно ийизвайди я. И гзаф чӀехи потокдиз ягъайла хьизди, гьам чи безопасностни жезва, аялризни гзаф менфятвал жезва, вучиз лагьайтӀа аялар начагъ хьайила тарсарикайни ам жезва, хкатзавайбур чӀехи пай. Ахпа гьа тарсар догонять хъувун паталди чаз гзаф четин жезва. Дистанционный кӀвалах чна тухузватӀани, гьам всё равно бес жезвач, икӀ тарсунара тухузвай хьтин кӀвалах авай туш ман на самом деле. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу родителяр, за квез минет ийизва, за квевай тӀалабзава, внимательно кӀела, гагай вакцинация, лагьай вакцинация ая вахтунда, гьабур куь аялар паталди ийизвай кӀвалах я. Гьуьрметлу диде-бубаяр, чун гьамиша школада, лугьудай суал затӀ мад хьайитӀа, чи патав ша, чна гьамиша куь гъавурда твада, гьамиша законодательный абурни чи гъиле авайди я, квез къалурда, жеда, башуьсте ша, хьухь, чна вири куьмек гуда квез, чавай жеда. Чухсагъул, агалкьунар хьурай.